Topa sungah kong it Zomi u le naute aw, tuni-in culture knowledge ahi ngeina hoih theihna tawh kisai-in keimah Sia Bernard Thawng Sian Lian in ngeina hoih tawh nuntakna cih thulu guanin thu kikumkhawm dingin kong zawn hi. I bullet ding Lai Siangtho in Late a lian 119, a neu 117. Na ngeina kipte sungah nuam ka sah ngitnget theih nadingin kei hong huh in. Zosuan sanggamte aw, ngeina tawh kisai-in Vatican nihveina meetingpi ah ngeina i deihna hih bang danin a kipsak uh hi. Mihing khat in innkuan sung nuntak khuasak zia ahi zongin, mihonpite tawh nuntak khuasak zia ahi zongin, ama muhna le theihna tawh hilhin kipattah ziate tungtawnin ngeina hong kilangkhia a, tua ahih manin mihingte in a sung a om thute a lahkhiatna in ngeina i deihna hi ci-in a kipsak uh hi. Tua ahih manin ngeina hoih theihna in Pasian thu laigil le Pasian thuthukte hong phawlakkhia in hong kilangsak hi. Topa lungdamna thu sungah hong nosuaksakin lampi hong sialsak ngiat na hi gige hi. Ei Zomite ngeina hoihte theih a zuihna ahi Khuado pawi hun ciangin Khamtung gam sungah a om Khalkha, Falam, Zanniat, Mindat, Matu le Zomi khempeuh pumkhat hong suaksakin thu le la vaihawmna nuamin kimuizang pha mahmah hi. Tua bang kipawlkhop thei ki-itna in Pasian deihna thulian mahmah khat ahi hi. Late a lian 133 a neu 1na sungah mite unau sanggam bangin a tutkhop uh ciangin bangzahin etlawm ahi hiam a cih mah bangin kilemna, kithutuahna, kipumkhatna, ki-itnate in i pu i pate i zuih khitsa uh ngeina hoih mahmahte a na hi gige hi. Zomite ngeina ki-itna tawh nipi sim ankuang umkhopna, zuk umkhopnate in Jesu Topa nungzuipite hun lai-a a neihsa khempeuhte uh gawmkhawm a, nekhawm dawnkhawm omdan ziate hong phawksak kik hi. Sawltak Lai Siangtho lian 4 neu 32na sungah thu um mite in lungsim kikhat uh a, kuamah in ama sum, kei sum hi ci tuan loin a neih khempeuhte uh a gawmkhawm uh hi, a cih mah bangin eite in zong tu-in i pawlpi mite tawh tukhawm khawlkhawmin neih bangbang nekhawm dawnkhopnate in ki-itna lahkhiatna ahih manin Jesu Khristu in deihin hong sawl na hi gige hi. A tawm penin nipi ni ciangin Topa hong itna ankuang ahi Missa biakpiakna ah kha ankuang umkhawm dingin nang le kei a hong deih ahi hi. Mihingte i pumpi ading an i nek mah bangin i kha adingin zong Topa Jesu si le sa i san nadingin a kisam mahmah ei Khristian te upna zungpi ahi hi. Lungdamna Zawng Lai Siangtho lian 6 neu 53na sungah ken a man takpi kong ci-in ah mihing tapa a sa ne lo, a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna a om kei ding hi, ci-in Topa Jesu in a kiciantakin a hong gen khin zo hi. Pasian biakna pawipi hun ciangin Jesu nungzuipite tawh kibangin mun khatah Topa itna ankuangte umkhawm, nekhawm, dawnkhawm dingin Topa in deih ahihna thu hong pholak gige ahi hi. Nidangin pute pate in dawi a biak hun lai-un cidamna dingin, hauh nadingin, let nadingin, khawi le vulh pun nadingin, sumtawng ahi zongin, huan sungah ahi zongin, innsung tawngah ahi zongin a kithoih mah bangun, tuhun ei khang Khristian nuntakna sungah Pasian siampite samin i inn thupha piasakin i mawh i khelhnate pulakin sutin kisuanna om het lo tak tawh siangtho pumpi sang leng lungnop khamuanna Topa kiang panin i ngah takpi ding hi. cih thu phawk gige ni. Topa Jesu in, "Vangik pua a gim mite khempeuh ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi." Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 11 neu 28 sungah nang le kei a hong sam zo hi. I Zo ngeina hoihte theihin, cingin, pawlpi gen Jesu Topa ngeina hoihte tawh gawmkhawmin kuitung sak ciat ni. Topa sungah kong it Zosuan lia le tangte aw, koi mun koi gam pai-in na tung zongin Zo ngeina hoihte kemcing in, phungvuhin puahpha kik ni. Tua mah bangin na lungsim puahpha kik inla, Pasian pawlpi sungah nosuak pha in. Kha Siangtho Pasian kiphungvuhsak in. Tua bang na hih leh Misiangtho Augustine gen mah bangin, gun gei-a a kisuan a dum dikdek, a vul ngei lo singkung tawh na kibang ding hi, hong cih kammal phawk gige ni. Sanggam Zo vuntawite aw, leitung koi gam i tung zongin nang Zomi na hihna a kilamdan loh mah bangin, tuisawpna sakramentu na san khit zawhteh Pasian tanu tapa na hihna a bei theih nawn loh mah bangin, ei Pasian thu um mite adingin Misiangtho Paul gen mah bangin, ei Khristiante in langnih a hiam namsau i bat tak ciang bekin i tatzia, i luhekna khempeuhte in Pasian biakpiakna sungah bulkipin zungthuk kha hong khasak pan bek a, Topa deihna mah bangin Pasian tanu hoih, Pasian tapa hoihte i suak pan bek ding hi. Topa Jesu in Petru tungah hih bang thu a gen hi. Tuithukna munah na gunkuang khin inla, na ngen khuh in. Ngasa tampi tak na man ding hi. Lungdamna Luka a lian 5 a neu 4 sungah a cih mah bangin, i omna mun tek panin upna lianpi tawh mapang ciat in, i Khristian nuntakna in midangte mai-ah tangsak tek ni. Lungdamna thute teti pangin Topa min phat ciat leng, nungzuipi Petru mah bangin ei gunkuang ciat tuithukna munah hot in, ngen khuh leng ngasa ahi kha mangthang tampi takte i man takpi ding hi. Tuni i thubulphuh, ngeina hoih tawh nuntakna sungah nuamsa in, nunnuam laitual i leng ding a, Israel mi namthak ahi ei Catholic thuzui mite in Pasian gam a luah takpi dingte i hihna thu i kitel pan bek ding hi. Pasian Kha Siangtho Pasian in a za a ngai mi khempeuhte tungah telsiam theihna thupha tawh hong phungvuh ciat ta hen. Amen. Ka lungdam hi.